Mae llawer ohonyn ni'n cael un anodd cadw ein cyflog tan ddiwedd y mis. Ond pam ydy hynny'n digwydd? Dyma Gareth ac Aisha, fe gwrddo nhw yn y coleg ac yn dathlu 10 mlynedd o fod gyda'i gilydd yn fuan. Mae'r ddau yn edrych ymlaen at ddyfodol gyda'i gilydd, prynu tŷ, priodi a dechrau teulu. Dyma'r freuddwyd, ond mewn gwirionedd mae dechrau yn amhosib ac mae'n teimlo fel ei bod yn dod yn anoddach. Ai hynny yw'r achos am ei bod nhw'n ddiofal ag arian? Ydyn nhw'n byw bywyd hael? Neu ai hynny yw'r achos am nad ydynt yn cael eu talu digon? Mae Aisha wedi cael sawl swydd dros y blynyddoedd. Bod angen swydd llawn amser arni, gall ond cael un rhan amser sy'n talu llai na'r cyflog byw. Dros y 6 blynedd diwetha, mae Gareth wedi bod yn gweithio shiftiau llawn amser mewn canolfan alwadau, yn rheoli cannoedd o alwadau bob dydd neu nos. A phob mis, mae'n dod yn fwy anodd i dalu'r biliau, heb sôn am feddwl am y dyfodol. Mewn gwirionedd, os ydych yn cymharu cyflogau a chynnydd costau, mae gweithwyr cyffredin yng Nghymru yn colli dros 30 punt yr wythnos. Cwymp o 1,600 y flwyddyn ers 2010. Mae Aisha a Gareth, fel y gweddill ohonyn nhw, yn byw trwy wasgfa ar gyflogau hiraf ers i Alexander Graham Bell ddyfeisio'r ffôn. Yn y pen draw, mae'r wasgfa gyflogau hon wedi oedi ei dyfodol. Sut yw hynny'n deg? Nid yw gwaith yn dod yn hawddach, ac nid oes digon o swyddi a chyflog teg a digon o oriau, ac ni wnaethon unrhyw beth i achosi'r argyfwng hwn yn y lle cyntaf. Ar eu pen ei hunain, ni all Aisha a Gareth wneud unrhyw beth i newid hynny. Ar fy mhen fy hun, allwn ni ddim gwneud llawer chwaith. Mae dros 6,5 miliwn aelod o undeb masnach yn y dydd. Mae dros 420,000 ohonyn yng Nghymru. Yn y siopau, swyddfeydd, ysgolion, ffatrïoedd, canolfannau alwadau a'r ysbytiau yr ydym yn ei defnyddio bob dydd. Fel Aisha a Gareth, maent yn gwybod pa mor bwysig yw roi diwedd ar yr argyfwng costau byw. Mae 266,000 o weithwyr yng Nghymru yn cael eu talu llai na'r cyflog byw. A thra bod cyflogau pobl fel Gareth yn methu a chadw i fyny â chostau, mae mwy o bobl yn cwmpo i ddyled mwyn talu am y pethau sylfaenol fel costau egni a rent neu forgais. Beth os mae mwy ohonyn nhw'n dod at ein gilydd i wneud rhywbeth amdani? Bydd yn amhosib i benaethiaid a gwleidyddwyr i hanwybyddu. Mae Aisha, Gareth a miliynau o bobl gweithio yn cydnabod fod angen cynnydd cyflog ar Brydain. Gyda'i gilydd, mae undebau masnach wedi ennill brwydrau dros y cyflog lliafswm ac rydyn yn arwain y ffordd i'r hawlio'r cyflog byw ar draws y wlad, ac ogystal â cyflog cydradd a hawliau mamolaeth a ffedolaeth. Dileuad llafur plant, hawliau ni'r penwythnos hyd yn oed. Ymunwch ag undeb heddiw, ac fe wnawn sicrhau mae curo'r argyfwng costau byw fydd ran nesaf ein hanes.